Pour cette nouvelle capsule, je vais vous parler des oiseaux bruns. De nombreux petits passereaux arborent des tons plus ou moins bruns et posent quelques difficultés à les différencier. Dans cette vidéo, je tâcherai de vous en présenter quelques-uns et vous aiderai à les distinguer les uns des autres. Le moineau domestique est une espèce sociable, vivant souvent en bande de plusieurs dizaines d'individus. Il peut donc nicher en colonie, contrairement à une grande partie des autres passereaux qui sont plutôt territoriaux. Premièrement, le moineau domestique possède un bec bien costaud, typique des granivores. Il possède un ventre gris et le dos bien brun, parsemé de taches noires. Le mâle possède une calotte et une joue bien grise, ainsi qu'une bavette noire descendant jusque dans le ventre. La femelle, quant à elle, est dans les tons, variant entre le beige et le brun, beaucoup plus terne. Très similaire au moineau domestique, le moineau friquet s'en différencie principalement par une tache noire dans la joue, sur un fond blanc et une tête bien brune. Comme le moineau domestique, le moineau friquet connaît un déclin important, mais peut encore être rencontré dans nos environs. On dit que comme le rouge-gorge familier, on possède tous un troglodyte mignon dans notre jardin. S'il ne vient pas volontiers aux mangeoires, on le retrouvera plutôt au pied de celle-ci. Assez facilement identifiable par un gis de petites boules avec une queue souvent érigée, le troglodyte mignon possède un chant assez long, puissant, varié dans les notes et toujours identique. On dit de son chant qu'il est une ritournelle, ce qui le rend facilement identifiable malgré sa complexité aux premiers abords. L'accenteur mouchet est une espèce très souvent confondue avec le moineau domestique. Elle s'en distingue cependant à bien des égards. Commençons par un bec fin et pointu, typique des espèces insectivores. Son gis général est plus fin et élancé que celui des moineaux. Sur le corps, son plumage brun est strié de noir. Son visage est marqué par une joue brune entourée de gris et l'entièreté de sa gorge est également grise. Son chant est une ritournelle de taille moyenne, rappelant la première partie du chant du troglodyte mignon, avec toutefois moins de puissance. Le grimpero des jardins porte bien son nom, puisqu'il passe son temps à grimper le long des troncs afin d'y débusquer quelques petites bêtes à l'aide de son bec long et fin, lui permettant de fouiller la moindre anfractuosité dans les arbres. Une fois arrivé au sommet de l'arbre, il en redescend dans un vol ondulé et redémarre à la souche d'un arbre voisin. Son chant est un enchaînement de quelques notes très aiguës qui portent généralement assez loin.